Presley was more than what the cameras captured. He was a protector, a husband who loved deeply, a father who was gentle and proud, a brother-in-law who made us laugh and made us think. Umdlali kamabonakude nemiboniso bhanyabhanya uPresley Tshweneyagae uchazwe njengomntu ebengabajongeli phantsi abanye abantu nobesoloko ekhuthaza ngalo lonke ixesha ukuvela kwinkonzo yakhe yesikhumbuzo neyibanjelwe eMntla-Ntshona namhlanje. The national officials have come to a decision to redeploy Commander Floyd Shivambu as the Secretary General of the party and redeploying him to the National Assembly. Iqela le-MK Party limsusile uFloyd Shivambu njengonobhala jikelele walo ze lamthumela epalamente kwaye lo kaShivambu uthi uyasamkela esi sigqibo sithathwe liqela lakhe. Kuhlatywe ikhwelo kurhulumente kuba angenelele ngokugula kwabantu abane emva kokutya ichips nabazithenge kwispaza sasekuhlaleni kwilokishi yaseWinnie Mandela ethembisa olunye usapho luswelekelwe intombi yalo eneminyaka eli-18. Sinamkele kwindaba zethu andaba endodwa andaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Umdlali kamabonakude nemiboniso bhanyabhanya uPresley Tshweneyagae uchazwe njengomntu ebengabajongeli nabani na phantsi endaweni yoko bebakhuthaza abantu okuvele kwinkonzo yakhe yesikhumbuzo nebibanjelwe eMabatho Convention Centre eMntla-Ntshona namhlanje. Uchazwe njengomntu obezinikele nebewuthanda umsebenzi wakhe umdlali wemidlalo kamabonakude uPresley Tshweneyagae. uTshweneyagae wazenzela igama ngethuba edlala indima yokuba ngumlinganiswa oyintloko kumboniso bhanyabhanya uTsotsi nengumdlalo owaphumelela iwonga le-Oscar ngo-2005. Abahlobo bakhe bamtyibeke ngelithi ebengumntu benobubele neqhula. He never looked down on anyone regardless of the magnitude of his achievements at a very young age. Wow, it's been a long journey for him in the arts industry, although his life was cut too short, too soon. Presley was a very selfless individual. It didn't matter to him where you came from and how big your house is. He always acknowledged every human on the basis of how he felt on his heart. And he took everyone with love and respect. It didn't matter your status. What I liked about him, he never underestimated any department on set. He treated all the departments equally. He never acknowledged himself as an Oscar award-winning actor or a superstar and make other people feel less. Obambele njengenkulu baphathiswa eNorthwest uthi beliphondo baphulukene nomuntu ebephuhlisa nabanye. I also want to say that not only a colleague, but we also lost a comrade and a fighter. Because it's a person who believed in his people. And he's a person who believed not only to grow alone, but to grow with others. uBianca uye wafunda incwadi bibhalwe ngunkosikazi kaPresley. Presley was more than what the cameras captured. He was a protector, a husband who loved deeply, a father who was gentle and proud, a brother-in-law who made us laugh and made us think. He was always present, even in his busiest moments, never forgetting his roots or those who stood by him. It is hard to imagine a world without his laughter, his sharp wit, or his comforting presence. Inkonzo yakhe yesikhumbuzo yokugqibela iza kubanjelwa eState Theatre ngoLwesine ze eyokubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ibe ngomgqibelo losiya kuye.
Kuhlatywe ikhwelo kurhulumente kuba angenelele ngokugula kwabantu abane emva kokutya ichips nabazithenge kwispaza sasekuhlaleni kwilokishi yaseWinnie Mandela eThembisa. Olunye usapho nolungafunanga ukuchazwa lusolekelwe intombi yalo eneminyaka 18 ngelixa usapho lakwaNukiri lunelungu lalo lusesibhedlele kwicandelo labagula kakhulu quka notata welikhaya. Ukanti umntwana oneminyaka 4 uphumile nesibhedlele kwaye uphantsi kweliso elibukhali lolusapho. Abahlali baseThembisa eRhawutini bathi urhulumente makangenelele ngokukhawuleza zivalwe izipaza shops zabemi bangaphandle ezithengisa izimuncumuncu ezityhefekileyo. Oku kuzemva kokubhubha kwentombazane eneminyaka 18. The lady on 23 nalo on 18 bahamba bayothenga ama-snacks from the Ethiopian shop. Then mebebuya badla ama-snacks phambi kwethu nengane le ena 5. Umkhulu uye wacela ukuthi ucela bamchathazele ama-snacks. Bamnika umkhulu, then little bit later lo on 18 ucele ukuya endlini. Mefika endlini wakhala ngokuthi akaboni emehlweni. Umama wakhe wathi uyamthinta, menthinta uthola ukuthi useshintshile nje neinzipho sengenye ikhala. Umama weXhoba ucacisa ngeempawu aziqapheleyo phambi kokuba alandulele eli umntwana wakhe. Uma ngifika lapha ngithola umntana uthi ufila dizzy. Mhlambe ngaqhaza de webeka actor ngakhona ni. Wathi kuyadikuluha like a week. Ki week kuyachaka amamaleng so wakhumula ijezi walahlela phansi. Sengathi uzukubanda and then waqala ukuphuma izinto ngomlomo like amathi angazi ngawachaza kanjani kodwa kusigwebu amathi amaningi nala impumulweni. And then after mangimcheka lo mntana ngibona umntana agrey amazipho sathatha umntana samisa esibhedlela. Emva kwesiganeko sokubhubha kwalentwazana abahlali besixeko bavale ngenkani izipaza shops. Sikhathazekile, asiyazi ukuba senze ntoni. Kufuneka sisebenzisane singabahlali ukuze sibone ukuba senza njani ngezi zipaza shops. Akukho mntu siza kumbulala, asizukulwa namntu, sifuna nje uncedo. Singabahlali siyathemba ukuba siza kusebenzisana kwaye urhulumente asincedise nathi kule meko. Seludinga kakhulu uncedo. Olusapho luthi lusalinde iinkcukacha ezithe vetshe ngemeko yomntwana walo nokwicandelo labagula kakhulu esibhedlele kwakunye notata wakhe. Ukhululwe ngebheyili ye-10,000 umlawuli kwindawo ehlala abafundi kwidyunivesithi yaseWalter Sisulu eMthatha eMpuma Koloni notyholwa ngokubulala umfundi ngexesha loqhankqalazo labafundi ngo-April. Ukanti isithethi sosapho Uncedo Kolanisi uvakalise usigxeka kabukhali esi sigqibo senkundla. Igosa lezendlela eGauteng kwakunye negosa lesebe lezekhaya babanjiwe ngezityholo zokuqweqwedisa nokufuna imali yentlawulo extortion ngelasemzini kwityala elibandakanya ummi wangaphandle okweli ngokungekho semthethweni eLodium eTshwane ebutsheni balo nyaka. Ukubanjwa kwala magosa kuzemva kophando lamapolisa nebutho elichasene norhwaphilizo kwisebe lezekhaya. Abakwantsasana bathi kulindeleke ukuba kubanjwa abanye abantu nanjengoko uphando lusaqhuba. La magosa amabini asebenzela kwisixeko saseRhawutini yatyholwa ngobuqhophololo, ukuxhwila kunye nokuphanga. Iingxelo zithi la magosa abamba usomashishini ongummi wangaphandle ngokungekho mthethweni ngoFebruwari walo nyaka kwaye asilela ukulandela iinkqubo ezifanelekileyo zokumbamba. If you look at the modus operandi, it looks like they are targeting those that are running the businesses around Gauteng. The other those that are coming from outside. Abarhanelwa bajongene namatyala ohlukeneyo naquka ubusela nokonakalisa impahla. Remember when they came to the house, they also broke the door and also theft in respect of the cell phone and the large amount of money that was in the bag. Isebe lezekhaya likwamkele ukubanjwa komnye wamagosa abo lisithi oku kwinxalenye yokuzibophelela kwabo ekulweni ubuqhophololo ngaphakathi kwiziko likarhulumente. We are very pleased by this kind of operation joined with organized crime to arrest one of our own, to show that indeed if involved in crime, this is what is going to happen. Unjengele Khumalo umemelela ukuluntu ukuba luwaxele amagosa anobuqhophololo.
This is not the first case happening. We are requesting the community of Gauteng, if this has happened to them before, to come and report the matter to the police. Uphando luyaqhuba. Iqela le-MK Party limsusile uFloyd Shibambu njengonobhala jikelele walo ze lamthumela eParlamente. Esi sibhengezo senziwe kwintlanganiso nonondaba ebanjelwe eThekwini nebijolise ekushukuxeni imiba edlumzi kulo mbutho. uShibambu utyholwa ngokunyasha imiqathango yombutho emva kokuya kudibana nomfundisi waseMalawi uShepherd Bushiri ngoMatshi walo nyaka kuhambo lwalungagunyaziswanga ngumbutho. Umbutho i-MK Party uthi uFloyd Shibambu wasinyevulela isidima salombutho kwanomgaqo siseko ngokudibana nomfundisi uShepherd Bushiri. Kungoku nje ukaShibambu utyalwe kwimisebenzi yeParlamente njengelungu lalombutho elichazwe ngokubambela ubhonxileyo ngamava. As a responsible organization accountable to its electorate and the broader society, the national officials have come to a decision to redeploy Commander Floyd Shibambu as the Secretary General of the party and redeploying him to the National Assembly. Uhlabele mgama ukanhleko ngelithi oluhambo lukaShibambu lalingazange ligunyaziswe ngumbutho. Kambe inkokheli yalombutho Jacob Zuma uthi njengombutho onyanisekileyo wabantu bekunyanzelekile okokuba balichazele ilizwe ngokuqhubekayo. It was important that we tell the country what has happened and why this, why do we take this decision? Because we have to respect the population. uShibambu unqalile ke kwisigqibo sokugxothwa kwakhe njengonobhala jikelele we-MK Party. We fully accept the new responsibility. Will continue to play a role and build the organization towards the 2026 local government elections and towards the 2/3 majority victory in the 2029 general elections. OkaShibambu ukwathe akazange angene kulombutho kuba elambela isikhundla koko wabona ikamva eliqaqambileyo lombutho. Ukanti kwezinye indaba liza kwehla ixabiso lamafutha kule nyanga kaJuni. U93 kunye no95 baza kwehla nge5 cents litha ezinzulwini zobusuku banamhlanje. Idizili iza kwehla nge37 cents litha. Iparafini yona iza kwehla nge56 cents. Irhasi iza kwehla nge89 cents kilogram. Kodwa nangona eza kwehla lamaxabiso nayo irhafu yamafutha iza konyuka nge16 cents ezinzulwini zobusuku. Iza kunyuka ezinzulwini zobusuku irhafu yamafutha okukuzemva kokungaphumeleli kwelinge le-EFF kwinkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni lokunqanda ukumiliselwa kwaluchatha kwirhafu yamafutha. Enkundleni amagqwetha e-EFF athe lo chatha ubekwa phantsi koxinzelelo abantu abangathathi ntweni kwaye batsala nzima ngenxa yamaxabiso axhomileyo kwakunye nemivuzo enganyukiyo nobunzima bezoqoqosho. Kanti ngoku sihleli nomdidiyeli wethu uLumka Bhekindaba nophumelele imbasa ngokuba intatheli phala phambili kwimiba yokuxhatshazwa ngokwesini kweli iGBV ngelasemzini. Lumka, siyakwamkela sisi, masiqale ngokuthi halala, siyavuyisana kunye nawe. Uziva njani emva kokuthiwa jize ngeliwonga? Ndivuya kakhulu sisilisa ngoba lamini xa bendibizwa phaa bandiyiwina khange ndikholelwe ngoba into yofumana i-award into bendisoloko ndiyilangazelela kakhulu. But ndiyayiqonda ubana ukuba bendingakhange uba ubhosi wam uJwarha wangazange andipushe bandenze isistory ngesingenayo le award namhlanje. Lumka, ungaphinda usibuyisele umva usikhumbuze usichazele uba yintoni eyakuphembelela ekubeni wenze elinqaku wawufuna thina singababukeli sifunde ntoni kulo? Elinqaku into yade basilenze ngumama ose-Kempton Park ugcina abantu abazi-victims ze-GBV, abantu abangapha kwa-70 abahlala kwakhe. Ubagcina phaa uhlala kwakhe nabantwana bakhe. So wavula laa ndlu kube bona izinga lisonyuka rhoqo elabantu abangoomama abafunyaniswa bendlandlathekiswa ngamaqabane abo nabantwana abafunyaniswa bedlwengulwa ngabantu abangootata. So ukwenza kwethu elinqaku saye salenza wabedinga indawo yokuhlala umama
abantu balibona kwiindaba zethu zidlala apha ngo-7 bangenelela bakwazi uba bamncede. Sithetha njengoku lo mama senendawo yokuhlala, bamnika indawo yokuhlala u7 bedrooms, waphuma kulaa ndlebe ehlala kuyo namaxhoba, wafumana indlu ahlala kuyo nosapho lwakhe yedwa, wafumana kunye nemoto ngenxa yenqaku esilenzile sizindaba zethu. Sizama ukuxwayisa abantu, ukuvezela abantu indlela abantu abaphila phantsi kwazo nesapoti abayidingayo xa bethe baxhatshazwa ngokwesini. Lumkama, sibulele kakhulu ngexesha lakho, siyaphinda nangoku sithi halala Madlamini. Enkosi kakhulu, ndiyabulela sisi. Mongameli weSAFA umnumzana Danny Jordaan uthi akazwenyuli ngokwakhe kuba abe ngumongameli walombutho ulawula ibhola ekhatywayo kweli koko ngamalungu awo amonyulayo, okuze emva kokuba ethe wabuzwa lenye lamalungu epalamente kuba uza kubeka nini phantsi njengomongameli weSAFA. Lombutho ulawula ibhola ekhatywayo kweli buvele phambi kwekomiti ejongene nezemidlalo epalamente ukuya kunika ingxelo yezimali yawo nokuphendula ngeminye imiba edla umsi. Amagosa aphezulu ombutho olawula ibhola ekhatywayo kweli SAFA ebephekwa esophulwa ngemibuzo namhlanje ipalamente ngezimali zalombutho neminye imingeni. Iphendule nangomba we-VAR ukuba iza kutyabula imali elinganiselwa kwi-8 million ne-12 million rand. From a VAR point of view, a project has been put out to tender. A tender has officially gone out. We've received 2 interested companies, one being international, one being local. I cannot disclose the companies because that tender has not been finalized. That process still has to take place. Umongameli weSAFA umnumzana Danny Jordaan naye khange afumane konwaba. Do you have a feeling of having overstayed your welcome as the president of SAFA? Uziphendulele ke wenjenje. You cannot give yourself a position. You cannot decide when you stay, when you go. That is the responsibility of our 52 regions, and they will take that decision. It's not for me to say I want to be a president. I never said that to them. Ukanti amalunga lekomiti yezemidlalo ubugcisa nenkcubeko yaseParlamente akhwele ezehlela nakumphathiswa welisebe umnumzana Gayton Mackenzie ukungazizimasi iseshoni zale komiti izihlandlo ngezihlandlo. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathi noma mzangwa kwidesika yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkeleka lokho eqongeni lam le Muslim nake bethuna igama lam ndikuThabile inzwakazi yasebathenjini mvanje ke yenjenje kaloku iMuslim bukele ekhaya savula ke ngophawula kaloku sinomfazi oqala ke ugagatha ngamandla ke kwiziganeko zeMuslim mvanje nje kuMzantsi Afrika uphela nokuyawuphawula ke mzontsundu apha ekhaya nokucoke kamnandi noxa khona amafabiko kakhulu nje phakula phondo lonke laphaya entshona koloni ngamandla futhi nakumbindi indawo ezifana phakala ko-Free State ko-Welcome ngabande ngala 4 degrees baqhubeka emva kwedinala ke baluvala usuku lwabo lwangomso ngaye kaloku la 21 degrees kanti ke mbukeli wam amaqondo wakho aphansi naphezulu ngelokuqala bethi niphondo kaloku phaya empuma koloni njengapha kwintshona yalephondo futhi indawo ezifana phaa kokaladokho kwincam yalo ungabande ekuseni ngo-3 degrees naphaa koGregersdorp la meko mbukeli iyayiba maxongo kakhulu ifikela kwinkwanka ngaye ke la 1 kanti ke xa sithi chu ngokuba ndijonge phaya ephondweni eliseFreystata phondo ke elizinze kumbindi apha eMzantsi Afrika ngamandla futhi kwimpuma yalo imeko pha imandundu pele Fixburg bevula imini yabo yangomso ngalo elaqanda kanti mbukele ekhaya chu ncembe ngokubanzi phaya ephondweni elisentshona koloni ngamandla futhi ngasenqumeni ndawo ezo ke ezifana phalo koFredendal kwasekuseni futhi khona inkwantsha naphaya eWorcester ekuseni bevuswa nguye la 6 degrees bona ke sebenjenje ephondweni laseNorthern Cape ngamandla ke mbukele ekhaya phaya kwindawo eziphakame kakhulu zilaphondo kuRuman kuyabanda ke inkwantsha phango 3 degrees naphaya ke koKimberley nazo zonke zanginqe ngaye la 5 ngexesha lasekuseni bona ke mbukelo wam ekhaya baphila kanje kwelaphondo laphaya kaloku Northwest Moms amazantsi walo nempuma njengaphaya kaloku koBloemhof futhi ekuseni kuyabanda ngo4 naphaya eKlerksdorp bevuswa ekuseni futhi nguye kaloku la 3 degrees ebenjenje ke phaya ephondo laseGauteng apho sikhoyo ke thina ngawo lo mzuzu amazantsi welaphondo njengaphaya kaloku eSprings khona ingqela laphaya ekuseni futhi ngala 3 degrees napha kwincam eJohannesburg kusabanda phaya bevuka ekuseni futhi ngaso eso sithathu kanti ke baphila kanje phondo lelikumantla apha eMzantsi Afrika
phondo elo ke mbukeli wam yiLimpopo njengapha kumazantsi walo futhi bilabile ekuseni ngo5 qabaqaba ngamafuthu phaya koThabazimbi ngo9 degrees ekuseni sehla njalo futhi ngokubanzi ephondweni laseMpumalanga ke ngamandla mbukeli wam amazantsi walaphondo indawo esiphakalo koStanderton imeko phaya iMaxongo ngo3 efuna nqwa ke phofu naphaya eEmolo ekuseni kwakhona futhi ngesasithatha mbukela khaya vuma man ndiyayivala ndiyayisonga phaya kwaZulu Natal ngamandla futhi kumazantsi walaphondo eThekwini phaya ekuseni futhi qabaqaba ngamafu yonke lantsasa naphaya koPietermaritzburg ekuseni ngo17 mna ndikuthanda kangaka xesha lemyole. Kanti ungawafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Indaba Zethu 163 ngomso oogxa bethu baza kuziphaka zishushu zendaba zethu ngolwimi lwesiZulu. Kamnandi mawethu.